Alia kadongan lasroha pajupak kita di bagasat pertangyangan pala boroka di channel YouTube IKB namar hata batak tuba martangyang mahita. Mauliate madiho di ramotiho kami ali di batamanami. Tikion naing tangyonon nami siap kata bisuhi perrohai urasi kami marhite tobdin asa marhite tamahami di adupamu nagadiai di bagasan anak Yesus Kristus Yokopami. Amin. Dia muna aliak kadongan ia si pahusor-husoron ni rohata di bagasan tikion imah na dibuat siap buku wasiat kekal na marondolan roha ni debata. Sian hata ni debata na tersurat di Roma 10 sada ayat 30 saat rodi ayat 30 ono. Jala nagabe pangusatan ni si pahusor-husoron tay masian ayat 34 nama dok. Ai ise dung uboto roha ni Tuhani ise manuturi bana pengalaman nagajang dohot perdalanan ni persiajaran nalilik dak say pitor mabuan habisu sepata pengalaman sendiri mengadupi sadaka maulon laus ido mabaing gabe sasahalak ubisuk sian na asing laus songoni musedo halak na makilala nang gudang marsiajar gabe bangga siala habis taran jala cujutan manula aka pikiran ni halak na asing nakpe pengalaman guru na denggan jala perdalan manang proses di persiajaran gabe tangga tu keberhasilan alai totondo di jolma maka perluhon bisuk sian jauh di perbarita naulion Apostol Paulus mengadupi aka halak nama kilala diri puna aka hamaloon dohot aka ha bisuho ala jahudi bakilala diri marhalubian nagabi bangso na pinilit ni mata jadi ditulak na sida do Jesus nagabi Mesias na tinaga mirohana sida dada jolma na manaw na hajit jalamate di hau persilang sabali halak Roma saya makilala diri do normalo moralus yang berargumentasi di patorang Apostol Paulus pabua panulahion persea di ala jahudi ape gabe dalan asini rohadoi tu akka bangsa na asing alay nak pusongoni tong do di haholong di bata ala jahudi nang sejahudi majalo asi ni roha sian debata odo pangulaon asi ni roha ni debata na jujuk maol dia tu sinasida na patujuluhon par pinotoan sendiri beta mahita manada kadongan mangatusi basa-basa debata dada merdasur sian par pinotoan ni hazol maol alay merdasur sian habisuhon nasian debata nagok asin roha tu sudi colma. Amin. Pertangyang mahita. Mauliate madiho dipengot hodo kami le Tuhan gok ni asin roha tu dasa bangso. Tupe adong nasai mengandalkan perbinotoan kepikiran na habisuhon na alai saya tong dale Tuhan diasihon asida asa bulak manandaho. Mauliate ma Tuhan tugu-tugu mahami pergugui kami asa hot kami di dalam hot dihabisuhon nasya di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Songoni mazolo pertangyang atta di tikyo nak kadongan alay sutung lupa hamuna like subscribe bisa gihom mamuseto kadongan na asing lupe marhite-hite mga parsidohot hamo patola sebarita nau dituliat portivion marhite-hite ikabe saya di pasu-pasu Tuhan tay mahita horas